Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni duavata tiko mai na Radio Fiji One, na Domo i Viti, vakakina vei kemuni na sema tiko mai ena FBC TV ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena dua tale na iwase ni gauna oqo. Kau vakavinavinaka ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli, ka rawa ni da na veisemati tiko ki na tabana se na isoqosoqo ka veiqaravi raraba vei keda, eda na qai rogoca tiko na kena itukutuku vakaperitania, na Lifeline Fiji. Ka da vakavinavinaka tiko ni rau tiko na kena vakailesilesi, Jeremaia, ka vaka kina vua na itokani o Kara Vakaloloma. Sa da na kidavaki Kara ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Sa bula vinaka, Kara. Bula vinaka, Nai. Kara, rawa mada ga ni o ni na kidavaki ira tale ga na wekada era duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Oqo e dua na veitalanoa vei kemuni na duavata tiko mai ena Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV. Oqo na italanoa ka rawa ni da na vukei ena vuku ni leqa qai mai vakanadaku ga vei keda na cagilaba Winston, ka rawa ni na vukei kina na mavoa ni yalo, na vakasama, ka rawa ni o ni na vakaitavi tiko kina ena loma ni siga nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Nai. Taumada au vakabula ki na loma ni noda vanua lomani o Viti, ki na veidela ni yavu vakaturaga, na veiyavusa, na veimataqali, na veitokatoka, na veikoro. Vei kemuni vakayadua sara ni vakatudaliga na porokaramu vinaka oqo. Keitou bau vakavinavinaka na neitou tabana na Lifeline Fiji ni keitou bau sureti mai ena siga levu vinaka nikua me keitou mai vakadewataka na itukutuku ni cakacaka yaga keitou qarava voli. Vakauasivi na, au vakabauta ni sa via dua dina na gauna balavu, Nai, ni kedaru qai mai dabe vata tale ena kena veitalanoataki na cakacaka yaga me baleta na noda tarai na noda bula vakayadua. Tabu saka ga na tamata eda lako curuma tiko na dredre. Vakauasivi ni mai vakanadakui keda o Winston ena vica na macawa sa oti. Vakadinadinataka, Nai, ni sa dua na kena gauna vinaka oqo, keitou vakavinavinaka ki na nomudou tabana ni veiqaravi ena neitou sureti mai me keitou mai vakaitavi na siga levu vinaka nikua. Kara, ena kena mai vakanadaku na cagi, au kila ni na nomudou tabana, dua na gauna daru a veitalanoa kina na yabaki sa oti, ka o ni talanoataka tiko kina na veika vei ira na itabagone ena vuku ni nodra dau saga mera kukuna, ya na ulutaga daru a veitalanoa kina. Duatani tale na kena mataqali ko e dau sa tekivu cavuikalawa kina oqo. Rawa mada ga ni o vakamacala ena vuku ni veiqaravi oqo. Vinaka vakalevu, Nai. Vei kemuni na vakarorogo ena siga levu nikua, na neitou tabana me vaka beka vei kemuni a kilakila na neirau a veitalanoa kei Nai na yabaki sa oti. Vakatabakidua na neitou veiqaravi ena na nodra vukei, na kena vosavosataki beka vakavavalagi na counselling support vei ira era lako curuma na gauna dredre, koya qai dau vakavuna na kena basika mai vei ira na vakasama era na dau lai yaco sara kina na kukuna, se na nodra taura vakadole tu na nodra bula, e. Na gauna oqo na Lifeline Fiji, me vaka na leqa keda sa qai vakanadakuya ga oqo, Nai, au vakabauta ni na nodaru veitalanoa na kotikoti ni gauna a vakadewataki yani kina ki na noda Viti lomani, ni na sa na dola tiko e dua na sala ni veitaratara ki na Lifeline Fiji. Oqo e vakatokai tiko na toll free line, koya kemuni keda na taura noda talevoni, da qiri mai. Ena vakasama tiko ga, lako vata, salamuria tiko ga mai na vakasama kedaru a taleva tiko i liu. Na nodra vukei o ira vakatabakidua era lako curuma na dredre. Sa mani mai dola kina na vica na vula o January, sa mai dola kina na neitou toll free line, ka vakatokai tiko na crisis intervention line. Na kena naba na 132454. Na naba oqo, Nai, e vakatabakidua vei ira na vagataka tiko na Vodafone vata kei na Digicel, ni a lako curuma tiko na gauna dredre ni gauna keitou sasaga kina na Telecom, sa tu vakarau tale tiko beka ga na via vula beka mai qo, sa na qai dola tale ga kina na nodratou line. Ia, sa vakatabakidua na dola ni line oqo, ni sala ni veitaratara oqo vei ira vakatabakidua era lako curuma na dredre na gauna e oti kina na cagilaba o Winston. Mai dola kina na crisis intervention line, ka vakatabakidua na neitou veiqaravi, na neitou sema na sala ni veiqaravi vakatabakidua, me vaka keda kilakila voli mai kina ni a dua tiko ga na mataisoqosoqo koya vakatokai tiko na NDO Coordination Centre, eratou cicivaka tiko ratou na Fiji Council of Social Services, wili tale tiko ga kina na Lifeline Fiji. Ia na neitou cakacaka, na naba oqo na 132854, e semaka na veileqa vakayadua era dui sotava o ira na wekada, era sotava na leqa, tarai ira vakaca sara na cagilaba o Winston, era qiriqiri mai, ka sega wale ga ni lako curuma na gaunisala ni veivakasalataki ena counselling. E torova tale ga yani na neitou veiqaravi, neitou cakacaka vakavoleka vata kei na Fiji Council of Social Services, ena ka na vakadewataki ena nodra itukutuku mai vei keitou ki na Coordination Centre, ka qai lai salamuria sara yani na kena vakadewataki na veivuke vei ira era gadreva dina. Vinaka vakalevu sara Kara, au vakavinavinaka tiko ena matata ni tukutuku ni vakaraitaka, baleta ni oya na gaunisala dou sa tekivu veiqaravi tiko kina oqo. Ni raici vata na February, ni mai vakanadaku ga o Winston na ika20 ni siga, ke rawa ni da vakananuma lesu, me yacova tiko mai oqo, au kila ni sa na tekivu tale ga me ciqomi tiko na qiri ena naba ni talevoni oqo, ka sa na vukei tale tiko ga o ira na wekada era vakaleqai. Ka dina taucoko, Nai. Na gauna oqo na, e ka ni marau me keitou vakadewataka yani ki noda Viti lomani ni me yacova mai na siga nikua na tukutuku taucoko sa mai tauri rawa, ni 2030 na qiri e sa lako curuma mai na naba oqo na 132854, ka sa mai veiduitakitaki vata na levu ni qiri keitou mai tara, e 35 na pasede ni vei ira era qiri mai era lako curuma na gauna dredre, koya va na neitou tabana vakacakacaka, keitou na rairai keitou na vakadewataka beka o ira era gadreva vakatabakidua na veivuke vei Lifeline Fiji. E levu vei ira na qiri oqo era qiri mai baleta na veivuke tale eso era gadreva beka, koya ko me vaka au vakadewataka e liu, na neitou cakacaka tale ga o keitou me keitou vakadewataka yani na itukutuku, keitou vasokomuna rawa vei ira na veitabana tale ni matanitu eso, kei na veitabana tale ni veiqaravi eso era vukei rawa kina o ira na noda lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka ni tiko tale ga o Jeremaia Qalobula, ka dua tale ga e dau ni veiqaravi tiko ena Lifeline Fiji. Jeremaia, ni bula vinaka, rawa mada ga ni o vakamacala ena vuku ni tukutuku sa vakadewataki tiko mai ya, na veika o sa lako curuma tiko mai ena vuku ni veivakasalataki, ka vaka kina na veiqaravi mai na Lifeline. Vinaka vakalevu, Nai. Sa, au vakavinavinaka vakalevu vua na Lifeline na Fiji na kena mai, na macawa sa oti na kena mai tavoci tu kina e dua na neitou program vaqo toka na kena ka na Men's Talk program. Vaka ni sa vakaraitaka oti tiko. Na Men's Talk program qo dua na vuna levu keitou mai set up taka kina, qo na kena neitou a lako yani na neitou a lako yani cakava na neitou PFA, e? Keitou lai caka PFA yani ena loma ni so na Tikotiko. So na itikotiko i Yasasafara, ko na gauna ni se qai oti mai kina o TC Winston. Keitou qai raica gauna sa mai lako kina ka sa lai lako, ira na marama, ira na gone sa ra lai lusi tale, era sa lusi tale na ka ga era dau cakava tiko. Sa qai keitou raica ni ira na turaga e sa dredre na neimami ciqoma na ka mai yaco, keimami sa sega ni keimami kila cava me keimami cakava. So dua na ka keitou lako mai, keitou mai vakadikeva, keitou dabe, keitou qai raica ni dodonu me keitou na cakava e so na ka me ra rawa ni vukei tale ga kina na turaga. Ya gona ena macawa sa oti, vakavinavinaka kina vua na Lifeline Fiji, e keitou rawa ni mai dabe, keitou veitalanoa, mai set up taki kina e dua na ka qo na Men's Talk program. Vinaka vakalevu sara, eda na qai veitalanoa tiko yani ena vuku ni veitalanoa ni turaga. Ke o ni vakarorogo tiko mai na turaga, o ni sarava tale tiko ga mai qo, ka rawa ni na vakamatatataki tiko yani na veika e rawa ni vukei kina, me vaka ni sa duri tiko na porokaramu Eda Duavata Tiko Kina, gauna ni Vakekeli, ena dua mada noda cegu ena gauna oqo. Sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli ena nomuni duavata tiko mai ena yakavi edaidai, Radio Fiji One, na Domo i Viti, vaka kina kena saravi tiko na FBC TV. Au vakavinavinaka tiko ena kena kau cake tiko mai, Jeremaia, na vakanananu ni veitalanoa kei ira na turaga. Me vaka ni e cava beka ena rawa ni na basika i kea, kevaka e rawa mada ga ni na vakamacala kina o Kara, ni sa ra taucoko tale na marama, sa ra lesu tale na gone. Ena vuku ni kena mai vakanadaku o Winston na turaga, e qai vaka e nona na veilecayaki na vakanadaku ni cagi. Vinaka Nai. Na bolebole levu, na bolebole ni veitalanoa oqo vei kemuni na vakarorogo na siga levu nikua. Ia, na vaka na porokaramu ko se qai vakarautaka oti o noqu itokani. Keitou vakabauta ni mai tavoci na porokaramu oqo e vakatabakidua sara ga na vakadidike keitou mai vakasokomuna vata ni oti mai na neitou cakacaka. Au na lesuva tale e dua na itukutuku a vakaraitaka noqu itokani liu, tukuna cake kina o koya na PFA. Oqo vei kemuni na vakarorogo na siga levu vinaka nikua, vei kemuni na sarava tiko na retio yaloyalo. Na kena vakabalavu beka oqo na psychological first aid. Oqo na cakacaka e cakacaka vakatabakidua kina o Lifeline Fiji, ni sa oti na cagilaba, era gole yani o ira lai dikeva na vakacaca ni cagilaba. Ra gole yani o ira lai dikeva na kena vakasokomuni mai na vakacaca, ko beka na, yacana beka na physical assessment. Sa qai lako yani na neimami cakacaka, o keimami vakatabakidua na cakacaka oqo na e vica, eratou vica tiko beka ga na tabana eratou qarava tiko, ka wili tiko kina vata kei iratou o Lifeline Fiji, ena nodra lai tarogi. Na psychological first aid sa i koya na neitou siko na veivalevale. Ke na ilakolako mai na Lifeline Fiji, keitou lako ena dua na matatimi lelevu. Lako yani ena yasayasa vaka-Ra, na todra ni siga kei na katakata se na tau ni uca. E dua voli na macawa na neitou lako voli, na neitou curu vale wavoki. Ia oqo na cakacaka au vavolekata, vakauta mai vavoleka na vakasama ni psychological first aid, na neitou curu vale. Na taro ga keitou taroga, na kena vavalagi beka, na taro rawarawa duadua, dou taro kina na veimataka, "How are you?" Vei keitou na Lifeline Fiji, na taro levu oqo, na taro keitou lai taroga, e vakaevei na nomuni rai, e vakaevei na ka kemuni sotava, keitou qai raica gona kina ni o keda na marama e rawarawa sara na noda taleva lesu tale meda talanoataka na vanua keitou lesuva mai, na veika era lako curuma. O ira na gone rairai so beka na vanua keitou lako yani, sa ra tiko i koronivuli. O ira tiko e vale, e tautauvata tale ga, e rawarawa mera talanoataka na lako, na dredre era lako curuma. Na veivanua keitou lako kina, oqo e vakatabakidua vei ira era ravuti sara vakaukauwa ena cagi. Niu tukuni ravuti vakaukauwa, oqo e sega sara ga ni dua tale na ka e qai vo. Ia, vei ira na noda turaga, keitou qai raica kina ni na sau ni taro keda dau taroga yani, ko na sau ni taro vata ga dau saumi mai, e, o yau se tu. E, ia. Ia, keitou raica ni e sega ni dua na kena leqa na sau ni taro ya. Baleta na noda bula o keda, na noda bula tabu saka na tamata. O ira na turaga era idewadewa ni bula ki na loma ni matavuvale, e? Era kauta mai na madrai, era kauta mai, era cakacaka. Ni na gauna e mai ravu oti kina o Winston, e kauta laivi tale ga e dua na kaukauwa levu, na nodra iteitei beka, na cakacaka. Dua na ka keitou raica mai, na kena mai ravuravu o Winston e kauta laivi na bula ni 10 vakacaca, 20 vakacaca na yabaki ni nodra tara cake tu e dua na nodra vale vinaka. Sa qai raica gona kina ni duidui na kena lesu mai na sau ni taro, ko keitou lako voli yani me keitou lai taroga. Ko qo dua na bolebole levu vei keitou nai, keitou sa raica kina, se rairai sa kena yaga beka na gauna oqo me dua na veiqaravi vaka oqo, me gole lesu yani kina o Lifeline, me talevi ira lesu tale na veituraga mai vua na noda dui tikotiko, me vakabulabulataki tale. Ke mani na vanua beka tale ga ni soso yaqona, se vanua ni soqosoqo ni turaga, se i vei na vanua era dau sotasota kina vakavuqa. Rairai vanua beka oqo ena qai basika mai kina na sau ni taro ni veika era lako curuma dina tiko. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni drau na vakadinadinataka na veiwekani kevaka me dua e tarogi yani, qai kena isau mai qori. Ia, ena titobu ni nomudou na qai lai vakadikeva tale, e dua na tamani leqa levu e basika. Ka dina taucoko, Nai. Ka dina taucoko. Ia me vaka ni da tamata ga, ena levu na gauna e dau tu tale ga na dredre, kena yacana beka vavalagi na barrier tiko, e. Ni ra rai mai, ra raici keda, e tiko tale ga na, yacana tale vavalagi, ni vosoti au na vakarorogo na siga levu nikua, e vakatokai vavalagi beka na stigma. Ni tu na nodra itavi o ira, sa yaco na gauna sa sega ni rawa. Ia, eda qai rai tale ena kena yasana kadua, Na neitou cakacaka o keitou me keitou vakadewataka yani na idewadewa vinaka, na itukutuku vinaka, ena rawa vakacava me ko tara cake tale na nomu bula ni oti o na cagilaba o Winston, na cava keitou rawa ni lai veivuke kina vei iko kei na nomu vuvale me tarai cake na nomu bula. Qo na kena yacana vavalagi na coping mechanism. Ia, ena vuqa na gauna, o nana sa lesu tale na qaravi ni bula ni matavuvale. O gone sa lesu tale ni na lai vuli. Da qai raici ira na turaga na tamada. Ni vosoti au na turaga na tamai keimami, kemuni rairai vakarorogo tiko mai na siga levu nikua. Ia na bolebole na itukutuku keirau vakadewataka na siga levu nikua. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko vakalevu. Au kila ni na veivanua dou sa taleva, sa dau qaravi ira tale ga mai na turaga, se qai tekivu qo ka mo dou na qai cavuikalawa ena kena qaravi o ira na turaga ena vuku ni veitalanoa, Kara. Se qai tekivu qo, Nai. Io, na bolebole kau a tukuna taumada, na bolebole qo e mai vakaraitaki na siga levu nikua me ra bolei kina na tama, na veitama ni matavuvale. Se vakacava na drakidrakita ni bula era lako curuma, e tiko na sala ni veivuke e rawa ni kauta mai vakavoleka na bula ni kena vakadewataki na itukutuku yaga ni kena tarai cake na bula. Vakauasivi qo, Nai, ni e dau levu na gauna vakumuni mai na itukutuku e sega soti sara ni taucoko. Baleta ni e vica ga na ka ena kila o nana. Na itukutuku bibi ni kena tarai cake na bula ni matavuvale. Au na bolei kemuni kina na turaga. Ni vakarorogo na siga levu vinaka nikua, sa dola tu na tabana ni veiqaravi ni Lifeline. Dabe toka qo na coordinator ni Men Talk Program ni Lifeline Fiji. Keitou dabe tiko na kena sagai me na tarai cake dua na porokaramu qo me keitou na gole yani na veitikotiko, na veikorokoro, se na veivanua cava soti tale sa vo tiko me keitou na taleva. Nai, na cakacaka ni veiqaravi ni kena sagai tiko na neitou veivuke me tatara yani ni se oti na cagilaba o Winston se lako tiko ga qo. E dina ni se qai vakanadaku keda tu ga o Zina. Ia, se tiko ga na revurevu nei Winston, se sagai tiko mada ga me kedatou saga me tou taleva. Vinaka vakalevu sara, au kila Jeremaia, na gauna oqo sa na tekivu tale tiko ga me na sagai na nomudou tuvakataka na porokaramu ka me rawa ni qai cakacaka yani vei ira na turaga. Sa bau sagai tiko eso na veitalanoa vaya? Vinaka vakalevu Nai. Na gauna oqo keitou vakavinavinaka ni so na qasenivuli turaga era sa curu mai loma, ra lako mai, ra mai volunteer tiko vata kei keitou na Lifeline. Keitou sa mai, keitou dabe vata kei ratou le vica na qasenivuli, retired teachers, e? Vakaraitaka tiko na retired teachers, sa kera sa ratou curu mai loma me ratou mai solia na nodratou veivuke ena kena vakatorocaketaki na tabana oqo na kena na Men's Talk Program. Oqo e sega wale ga ni ka ga me ka ni ka, vaka sa tukuna tiko noqu itokani o Kara, 132454. Na laini oqo e sega wale ga ni ka, turaga kemuni rawa ni qiri mai kina. E tiko ira na counsellors, era tagane, turaga, kevaka ra vinakata me ra veitalanoa ga vakaturaga. Tiko eso na neitou counsellors ra dabe tiko, era tu vakarau me ra vukea na nodra gagadre. Vinaka vakalevu sara Jeremaia, vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni duavata mai ena noda gauna oqo, ena gauna ni Vakekeli, ena dua mada noda cegu ena siga levu nikua. Sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Sa dola tiko na talevoni, na 3220900 kei na 7732900. Kila dua na wekada sa tiko qo ena vuku ni vakatataro vei rau na Lifeline, rau na kena vakailesilesi. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula. Ia, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli, nomuni vakatataro. Hello. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli qo. Ia, bula vinaka, Radini Walesi. Bula vinaka na turaga na marama na vulagi. E dua ga na kerekere qo. Bau siko mada ga mai vaqo i yasayasa vaSawani, Waibau. Mai rai mada ena iteitei. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, ya na vakatataro kei na kerekere gole tiko mai vei iratou mai Sawani, ena vuku tiko ga ni veiulutaga ka drau sa vakamacala toka kina, rawa ni dua na kena ivakamacala Kara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na qiri mai na siga levu vinaka edaidai. Au vakabauta ni sa tiko na neitou ituvatuva, na neitou ituvatuva me keitou na tara yani na yasana vakaturaga o Naitasiri. Na neitou na gole yani yasana vakaturaga o Naitasiri, ena qai, na neitou ituvatuva na veivanua kece e tara na cagilaba o Winston, e? Au kila ra vei kemudou na nodatou yasana vakaturaga o Naitasiri, ena qai gole tiko yani vei kemudou na veivuke ena rairai matai beka ni macawa ni vula o Me. Sa na gole yani kina na neitou veiqaravi, keitou sa na tu vakarau me keitou na lai raica. E dina beka ni keitou sega ni keitou veiqaravi na tabana ni tabacakacaka ni teitei. Ia sa tu tale ga na neitou na rawa ni keitou, me vaka au a kaya taumada e liu, na neitou cakacaka keitou idewadewa ni tukutuku yani vei ira na tabana era gadreva mera na lai veivuke na vanua e vakacacani vinaka. Vinaka vakalevu sara. Sa dola tiko kina na talevoni, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Io. Dua noqu taro vei iratou na vulagi. E dua na gauna ratou na wavoki mai Taveuni. Vinaka vakalevu sara na cau mai Taveuni ena vuku ni tukutuku kei na vakatataro me baleta na nodra vakamatatataki toka ga ena vuku ni nomudou veisiko. Au vakabauta Nai ni sa rairai kena gauna vinaka tale beka ga meu sa na vakadewataka yani kina mera kilakila tiko na lewe i Viti raraba na vanua e sa vo me keitou na taleva yani na neitou cakacaka. Au vakabauta ni na sa tu na ituvatuva na macawa lako mai ena dua na vuli macawa dua era na talevi tale kina na nodra na vakavulici. Qo Nai era gole tiko mai na neitou tabana na Lifeline Australia. Keitou sa cakacaka vakaveivolekati sara tiko na gauna oqo ena cakacaka ni crisis intervention kei na cakacaka ni kena lai vasokomuni itukutuku kei na cakacaka ni psychological first aid, e. Na macawa lako mai ena dua na macawa dua na vuli, me vakatabakidua vei ira na cakacaka ena Lifeline Fiji. Na macawa tarava sa na tekivu yani na ilakolako, e sa na taleva tale yani e yasayasa vaka-Ra, na vakatekivu mai Ba, i Tavua, i Rakiraki. Ni na oti yani ya sa na qai taleva ena nodatou yasana vakaturaga o Naitasiri, o Tailevu. Sa na oti beka ya sa na qai lako sara yani na neitou veiqaravi ena veiyatu yanuyanu. Ka vakawili tiko kina o Vanua Balavu, o Taveuni, o Savusavu, o vata kei na yasana vakaturaga o Bua. Vei kemuni na turaga kei na marama ni vakarorogo na siga levu nikua, au vakabauta me sa rairai koya beka ya vei kemuni na via vakatataro tiko mai na veivanua soti oya e sa tu na kena ituvatuva, ka sa tu vata tale ga na kena veivuke vakailavo mai vei ira na kau via, au ka ni marau meu vakaraitaka nikua ni tu vakarau tu na matanitu Australia na nona vukea na cakacaka yaga oqo, na kena vakadewataki yani na neitou cakacaka ki na veiyasai Viti. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa ra vakacegu sara na wekada era duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli oqo. A dola tale tiko ga kina na talevoni kevaka e tiko na nomuni vakatataro me rawa ni na saumi tiko yani kina ena noda gauna vakarautaki. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka Nai. Ni bula vinaka. Bula tale ga vei rau na vulagi dokai, nodrau cau toka na siga levu nikua. Au noqu rogoca tiko na veitalanoa. Na ivakasala oqo se na tabana oqo, sega ni yaga wale ga vei ira era vakaleqai. E yaga raraba sara ga vei keda taucoko na lewe ni koro, vakarorogo tiko na mataka edaidai. Baleta meda nanamaki vakarau ki na veika dau yaco, meda rawa ni vakarautaki keda tiko ena veigauna oya. Qo ga e Ba, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau mai Ba, Kara, ena vuku tiko ga ni itukutuku oya, e levu vei keda ni qai vakanadaku na cagi o Winston. Dua na ka na veilecayaki ena vuku ni mavoa ni yalo, na vakasama, ni yali kece na veika eda dau taukena, eda vakamareqeta. Au kila ni dau na lako curuma tale ga na nodra bula o ira na wekada era vakaleqai na cagilaba. Ka dina taucoko Nai. Itukutuku na via vakadewataka o Lifeline na siga levu nikua, ni da kalougata i Suva. Dua na bolebole levu e tarai keitou baleta ni e dua beka ga na neitou lewe itokani vakacakacaka e vakaitikotiko mai Ba, ia keitou mai gole vata yani Suva. Na bolebole levu e tarai keimami ni keimami gole yani, keimami qai raica ni na veika keimami a sega ni namaka me keimami lai sota kaya, keimami qai lai sota kaya. Au vakabauta qo e tarai ira tale beka ga na lewe ni, kei na itokani vakacakacaka ena veitabana tale eso, e rairai ra talevi koro beka yani, se na veivanua tale tarai vakaca sara ni duidui na ka keimami qai lai sotava ni keimami yaco yani. Ia, na neimami cakacaka na vuli keimami lako curuma tiko, e sega ni ka rawarawa baleta na cakacaka ni keimami vakadeitaka na yalo i keimami, me tu vakavinaka na yalo, me tu vakavinaka na vakarau ni vakasama, ni bera ni da qai talevi ira era lako curuma tiko. Dau vuqa na gauna sa dau kau tiko mada ga na nuiqawaqawa, qai lai sotava tale na nuiqawaqawa, qai sa lai kuri ga ni levu tale ni nuiqawaqawa. Na ka bibi qo ni keitou gole yani, da qai raica ni e sa sega tale ni qai dua tale na ka e vo. Sa ra tu ina vica toka beka ga na drau ni kava. Semasema vata toka beka ga. Da na qai raica kina ni e vica na qo mada na talanoa dina ni e dua na vanua keitou sa lesuva oti mai. E dua na turaga e tauvi koya sara ga, e stroke sara ga ni oti ga e dua na siga na cagilaba, Winston. Baleta qo ni 20 vakacaca na yabaki na nona tara tu mai na nona itikotiko, na nona matavuvale, qai na loma ni vica wale ga na aua, qai kaliraki laivi kina e ligana, na qai kauta mai vakavoleka na vakasama ya, sa neitou itavi. Dina beka ni keitou sega ni taukei ni yalo. Ia na neitou cakacaka, na cakacaka ni veivakadeitaki, na cakacaka ni kena tarai cake tale na yalo, ni vakumuni lesu tale mai, vasokumuni tale mai e levu na vanua e tara tu na mosi. Na taro qo levu ni da kauti keda sobu na tabana ni noda veiqaravi, me da curu vale, me da lai taroga se vakacava na ka o sota kaya, na nodra sau ni taro kei na veika o na qai talevi ira lesu tale ena vica veimama na aua na nomu dabe vata kei ira, o na qai raica ni na mosi. Na kena ivosavosa beka vakavalagi e levu era yali sara kina na nodra bula, na grief and loss, era rairai tagi beka ga na gauna ni veibulu. Koya e oti ga e vica na aua se siga beka ga kadua, sa me sa na kitaki na veibulu. Na gauna ya da qai lai raica kina, na gauna ya na gauna mosimosi duadua vei ira na veimatavuvale era lako curuma na dredre ni oti, Winston. Vinaka vakalevu sara Kara, vinaka vakalevu na nomuni duavata mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tu mai. Vinaka vakalevu Kara, vinaka vakalevu Jeremaia, ena vuku ni kena ciqomi tiko na itukutuku matata ni veiqaravi ni Lifeline Fiji. Sa dola tale tu ga kina na talevoni, 320900 kei na 7732900. Kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni veiqaravi eda sa rogoca tiko na kena matata kei na veika ratou na vakarau kauta tale tu ga yani vei kemuni na wekada ka mai tara tiko na bula na vuvale, na kena mai vakanadaku na cagilaba, Winston. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, bula vinaka Radini Walesi. Ni bula vinaka. A rui matata vinaka na ivakamacala ni Kara. Sa vakanuinui tiko na itikotiko ni teitei i Waibau. Ni keimami na sikovi mai ena dua na gauna. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Kara na matata ni tukutuku ni veiqaravi dau sa vakayacora tiko. Ena vuku ni veitalanoa vei ira na turaga, da vakavinavinaka ni ra kauwai mai vakalevu na turaga ena siga nikua. Dua na ka ya e basika ni gauna me vakanadaku kina na cagi. Ena vuku tiko ga ni nomudou veiqaravi, kila dua tale wekada sa tiko qo, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula kemuni. Rairai bera tiko beka na itukutuku e vakadewataki tiko ena yasa ni talevoni qo, ni sa bula na gauna ni Vakekeli. Ena vuku tiko ga ni veiqaravi o sa vakamacalataka tiko. Au kila vei ira na vakarorogo tiko mai qo, ena bera na nomudou na lako. Au kaya ena taura e dua na gauna nomudou na qai taleva na veiyasana o sa vakaraitaka tiko qori. E dua na gaunisala rawa ni ra vukei ira mada ga vakataki ira ena vuku ni veivakadeitaki ni yalo, ka rawa ni drau vakaraitaka ena noda gauna oqo ni Vakekeli me tauri ira vinaka toka. Na mate ni suka e vakadomobula. Au vakabauta Nai ni na leqa mai tarai keda vakayadua na ni oti na cagilaba, e duidui vei keda, baleta ni duidui na itagede ni vakacaca e dui tarai keda. Au via vosa vakatabakidua na itukutuku bibi mai Lifeline ena siga levu nikua. Ki vei kemuni na veitikotiko beka e rairai tarai kemuni sara vakaca na cagi. E duidui na noda dui sala eda dui lako curuma, ka dau duidui tale ga na veisala eso eda rai tara cake kina na noda bula ni oti na leqa e mai tarai keda. Qo Nai e vakatabakidua kei na kena vosavosataki beka vavalagi na vei support structure e tiko wavokiti keda. E vuqa vei keda era liga kaukauwa beka na wekadra, koya keitou na neitou gole, na neitou ilakolako yani keitou raica vei ira na wekada na Idia. E oti ga e vica na siga na cagi, sa ra tara cake tale na nodra vale. E dua na bolebole levu vei keda na iTaukei. Sa i koya na noda ni dau taura toka dua na gauna balavu vei keda. Baleta gauna ya ni sa dau levu na gauna eda dau sega ni kila tu se i vei na vanua meda lakova, i vei na tabana ni veiqaravi, eda sa dau wawa tu ga meda vakanamata tu ga ki na veiqaravi me qai yacovi keda mai. Koya au na via veivakadeitaki kina na siga levu nikua Nai. Qo e dua na itukutuku bibi. Ki vei kemuni vakatabakidua na veimatavuvale, na veituraga marama, tabu saka yani ni vakarorogo na siga levu vinaka nikua. Ni veiraiyaki mada. De rairai o nomuni itokani, e tiko beka e yasamu imatau se yasamu imawi. E rairai lako curuma tiko, sega beka ni o kila. Ia, ena rairai sa veisau beka, kaya beka na Jeremaia, au dau kila e sa veisau na nona ivalavala. E sa, ia, o kila tiko ni vakacacani na nona itikotiko. Ia, e sa sega ni taucoko tiko, na gauna qo Nai, qo na gauna bibi. Na gauna ni noda dau veitalevi. Da veitalevi me toso tale yani na liga dau loloma, dau veiqaravi, dau veikauwaitaki. Mo ni na kilakila tiko tu, kemuni na turaga kei na marama, ni dau dua e mosi, na mosi ni yalo e dau dredre me vakaraitaki mai tuba, ena qai dau vakaraitaki ga na ivalavala ni na veisau. E? Raica beka ni so e dredre toka beka, e rairai kune beka e levu beka na tagi ni marama tina ni matavuvale. Se ra levu beka na gauna ra sega ni ra gole i vuli na gonevuli ni sa tekivu tale oqo na iwasewase ni vuli vou, sa tekivu tale na vuli. Se kemuni raica tiko beka ni levu beka na gauna e rairai e sa soso yaqona toka beka ga, se sa rairai lako toka beka ga o tina ni matavuvale se o tama ni matavuvale. De rairai kena gauna beka meda sa veisiko mada yani. Meda veitalevi. Meda veitalevi. Na cakacaka vata ga e cakava tiko Lifeline, au a dau veibulai kina noqu a mai vosa i liu Nai. E sega wale ga ni neitou cakacaka na tabana oqo, sa noda dui itavi vakayadua. O keda eda dau vakarorogo, eda dau vinakata meda veivuke ena noda vanua vinaka oqo o Viti. Dua na ka eda dau kilai tani kina na iTaukei. Ka dina taucoko Nai. Na noda dau veirairaici. Au kila ni qo e dua na gauna taleitaki. Au kila ni kevaka ni mai rogoci tiko na itukutuku kei na veitukutuku dau veiqaravi kina na Lifeline, bau lewe levu vei keda na iTaukei era kila na nomudou veiqaravi, mai na nomudou raica vata kei ira na wekada, ka dou sa talevi ira tale tiko ga, era sa tekivu qiri tiko yani ena naba dou a sa taleva tiko se dou vakadeitaki ira tiko kina wekada. Vinaka vakalevu Nai. Koya na bolebole levu qori. Na bolebole levu ni noda rawa vei keda. Au na veibulai tale ga kina, au na doudou mo na veibulai kina na siga levu vinaka nikua. Vei kemuni na turaga kei na marama, lewe i Viti ni vakarorogo, vaka kina vei kemuni beka ni na qai taleva na retio yaloyalo, na kena saravi na veitalanoa oqo. Na naba ni talevoni, au na taleva lesu tale, 132454. Sa i koya na naba ni talevoni e dola raraba tu. O na qiri yani, o na sega ni sauma e dua na, na sega ni lusi kina e dua na nomu ilavo. Ia na ka bibi me ko na talanoataka yani, me ko na tukuna yani na nomu leqa. Au veibulai vei keda na vakarorogo na siga levu nikua, vei keda na iTaukei, e vuqa sara na veiqiri, na qiri keitou ciqoma, mai vei ira na wekada na Idia. Ne, na veibulai levu qo vei keda. Ni dau dua tiko na yacana vakavalagi vei keda na culture of silence. Dau levu na gauna da dau galu vaka tu ga na noda leqa. na itukutuku dina qo, ni keitou taro yani, sa vakacava tiko, kemudou na veitinani, veitubuni, vakacava na gauna keitou gole kina, e? E sa vakacava tiko na bula o noqu marama, e vinaka, totoka vakaoti tu. Ni oti e 2 se 3 na miniti na nomu waraitaka qo na ka au cakava. Au gole tiko mai ena noqu veitalevi vei kemuni. O na qai raica na totoka vakaoti ya ni keda na qai sarava kina. Tiko mai kina. Na mosi. E, na levu na ka era sega na mavoa. Dau dredre tu vei keda meda dau wasea. Na gauna ya na qai dau basika kina. Ko na veibulai tale kina na siga levu vinaka nikua. Na naba qo, sa kedatou mai veitalanoa rawa qo, Nai. Au vakadeitaka ni sa kilakila o Viti raraba ki na naba ni talevoni qo vei ira na wekada. Ni tomika cake nomuni talevoni, ni qiriti keitou mai se vakacava na drakidrakita ni bula. Ena rairai sega beka ga ni baleti Winston, baleta sega ga ni o Winston. E levu tale tiko na veika e tara na veibula vakayadua. Ni qiri mai, na veivuke. E toka ga, kena e vosavosataki beka vavalagi, it's on the other side of the line. Vinaka vakalevu Sara, vinaka vakalevu Kara, vinaka vakalevu Jeremaia. Ena vuku ni naba oya, 132454. Sega ni saumi, rawa ni o ni qiri kina na gauna sara ga e yaco tiko kina na veitalanoa oqo, ena rawa ni o ni vukei mai na Lifeline Fiji. Da vakavinavinaka tale tiko vei rau ena dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tiko ena iotioti ni gauna vakarautaki ena Vakekeli me cava toka yani ena gauna oqo. Kau vakavinavinaka tale tiko vei rau na veiwekani ena vuku ni veisemati toka mai. Dola tiko kina na talevoni, 3220900 kei na 7732900. Kevaka e tiko tale eso na vakatataro ka rawa ni saumi tiko kina ena gauna sara ga oqo ena vuku ni veiqaravi ni Lifeline Fiji. Vakavinavinaka tiko Jeremaia, au kila ni o ni sa rai tiko yani oqo ka ena vuku ni veitalanoa ni turaga, e. Na marama eda raica tale ga ni dau rawarawa na nodra dau wasea na ka. O ira na gone, ni da qai tarogi ira ga sa totolo ga na kena rawa ni biu cake mai na veitalanoa eso se na veika era lako curuma. Kemuni o ni dua na cauravou, ni turaga, na rawa tale ga ni o ni na vakila tiko na veika e rawa ni na vukei ira ena ituvatuva dou sa tuva tiko yani na Lifeline. Naka, Nai. Dua na ka e dau kaya vei keimami na tagane, keimami na cauravou, na turaga, keimami dau galu vakavalevu na ka keimami lako curuma, e. Dua na vanua keimami dau lai sosova vakalevu qo na vanua ni gunu yaqona. Vanua ya keimami sa qai rawa ni lai biubiu kina na neimami ka keimami lako curuma tu mai dua taucoko na siga. Ya gona keitou sa mai dabe tu kina, keirau mai dabe kina vata kei Kara na siga levu vinaka nikua, na kena mai, kena vosa vale, empower taki na nodra bula ira na turaga ena kena mera tu cake, mera kerea mai na veivuke. Levu na gauna keimami dau galutaka tu ga, vaka au tukuna, vanua ga keimami sa rawa ni lai sere kina na neimami ka vei neimami itokani, vanua ni gunu yaqona, so vei ira na talatala, io, ni keimami lai sereka vaya, keimami se tara tu ga e levu na icolacola vei keimami. Keitou tu vakarau kina na laini sa dua oqo, 132454, me keimami rogoca kina na nodra, na ka ra lako curuma tiko. Vaka tukuna tiko noqu itokani, sega wale ga ni me baleti TC Winston se o Zina, qo e rabailevu. Ka ga iko, ka iko lako curuma tiko, vakamatavuvale, vakaitokani, keitou tu vakarau me keitou vukei kemuni kina. Ena vuku ni veitalanoa ni turaga. Ena vuku ni veitalanoa ni turaga. Vinaka vakalevu sara ni na qai nanamaki tiko yani na turaga, oya na talevoni, ka rawa ni o ni na vakadewataka tiko yani kina na veitalanoa. Sa dua na ka dina oya keirau na marama ni keirau dredre toka o Kara. Keirau rawa ni vakila sara tale tiko ga na dredre ni kena dau kasere mai na veitukutuku e tiko vei ira na turaga, era dau vunitaka tiko, e. E so na gauna eda rawa ni dau ciqoma se totolo noda toboka, ia ena tiko lo ga vei ira e so na ka era vunitaka tiko. Ka dina taucoko qori, Nai. Vei keda na marama eda na vakarorogo na siga levu nikua. Na ulutaga na bibi, na ulutaga keitou sa cauraka tiko yani na siga levu nikua, baleta ni dui bolea na veibula vakayadua. Vei keda na tina, vei kemuni na tama ni vakarorogo na siga levu vinaka edaidai. Sega ni ka rawarawa na cakacaka ni veitalanoa. Na veiloma ni vuvale, na veiloma ni tikotiko, dau veibolei vakalevu, baleta ni vuqa na gauna, na levu se lailai ni veitalanoa e rawa ni dau vakatubu leqa. Dina sara. Na loma ni vuvale, ena loma tale ga ni tikotiko. Da veibolei vei keda na marama tina, sa kena gauna oqo meda na dau tu vakarau, meda na dau ciqomi ira toka, meda veiciqomi. Dau levu na gauna na bula oqo dau veibolei kina vakalevu vei keda na marama. Ni dau levu na gauna eda sa dau namaka toka ga ni sa na via tautauvata me dua toka ga mai na ivakarau ni bula, mai na ivakatekivu ni na matai ni lakolako, ni sa tiko i lomadonu me dua tiko ga. Ia, me dua na ka meda ciqoma. Eda lako curuma e duidui na noda dui tarai keda voli na noda ilakolako ni bula. Da lako curuma yani na veibula, draki ni bula yadua. Vei ira na turaga, vaka e tukuna toka noqu itokani qo, au na sega niu na cakitaka, baleta ni vei keda na marama sa dau dua na ka dredre meda saga meda rogoci ira na, ia vei keda na marama, noqu bolebole vei kemuni. Tiko na nodra itavi na turaga na loma ni matavuvale. Na bolebole qo sa ibolebole, au kila, via vakaraitaki tale, via tiki tale tiko ga ni bula ni vakabauta eda lako curuma na veisiga, vei keda na marama ni sa i keda na ivukevuke yaga. Se vakacava na draki ni bula keda lako curuma, se o TC Winston, se mani o Zina sara beka yani. Na vuqa na gauna na noda itavi ni vukevuke yaga sa i koya na noda dau saga toka mada ga me bau dua na siga o vuki vua na nomuni lewe ni vale mo ni tarogi koya na taro oqo. Vakacava, how are you? Suka mai na cakacaka. Tavaki koya ena mata loloma kei na liga loloma kei na taro e rogorogo vinaka me ko tarogi koya, how was your day? How are you? Vinaka vakalevu Karo, au vakavinavinaka ni o kauta cake tiko mai na vakanananu qori, ena taro levu tale ga ena tiko daru na tarogi ira kina na vakarorogo tiko mai kei ira na sarava tiko mai na FBC TV, e vei e caka tiko na itukutuku e vakadewataka tiko yani o Karo se sega. Ia na bolebole levu e tiko ka na mai cava tiko kina na noda gauna oqo. Jeremaia, de tiko na tikina o na via tinia tiko kina na veitalanoa ena gauna ni Vakekeli. Vinaka. Au via tomana ga vakalailai vei ira kece na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vei keda na tiko, da lako curuma tiko so na leqa. Dau tukuni tu dua na neitou slogan, "We are here to listen." Kevaka lako curuma tiko so na ka, ni qiri mai, tara cake nomuni talevoni, ni qiri mai, keitou sa tu vakarau me keitou na vukei kemuni. Keitou na vakadewataki kemuni tale ga so na vanua era tu, ka ni rawa ni qaravi vinaka sara kina. Mai vua na veika kece sa vakaraitaka tu kina na noqu itokani. Vei keda tale ga na turaga, da dabe na siga levu vinaka nikua. Veivakayaloqaqataki ga ni vei keda. Toso tiko ga i liu, laveti tiko ga na noda Kalou na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jeremaia, Kara, mai tinia toka mada ga na itukutuku. Sa daru veibolei toka kina ena veivuvale, vei ira era vakarorogo, era sarava tiko mai na FBC TV, ena vuku ni itukutuku oqo, na kena sagai ka gadrevi ga na gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, me laveti tale kina na bula ka sa mai rusa, se da rawa ni kaya ni mai mavoa, ena gauna e mai vakanadaku kina na cagi. Vinaka vakalevu Nai. Bolebole, au kila sa dua na porokaramu ni veibolei beka na neitou porokaramu ni veitalanoa na siga levu vinaka nikua. Au vakabauta vei kemuni na qai sarava malua tiko beka na retio yaloyalo. Na itukutuku bibi sa i koya na kena vakaraitaki yani ki vei kemuni na lewe i Viti na siga levu vinaka nikua. Ni se mani vakacava na bula, drakidrakita ni bula kemuni lako curuma, e sega ni ka ca me kemuni kerea na veivuke. 132454 na naba ni talevoni mo ni qirita. Ia meda veivakadeitaki tale tiko ni na dredre keda lako curuma, na dredre na ka vinaka. E dau kauta mai na ka vinaka. Ni qai ca ga na dredre kevaka e sa raici ni sa lai tao kina na ituvatuva ni nona toso, ni noda toso ki liu, tabu saka yani o keda na tamata, e. Ko veibolei tiko kina, sa gauna ni veitauriliga. Sa rai vakanadaku o Winston, sa vakanadaku tale beka ga o Zina. Na ituvatuva sa tu e matada, sa i koya na noda sala. Keitou na gole tiko yani na veivanua, keitou sa cauraka ni keitou na taleva yani. Au vakabauta Nai ni na oti yani ya, na bula ni veitalevi oqo, na cakacaka ni veitalevi oqo ena tomani tiko ga. Vinaka vakalevu Nai, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo na siga levu nikua. Vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na gauna me keitou mai veicauraki kina na siga. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko vakalevu vei Jeremaia Qalobula, Kara Vakaloloma, vinaka vakalevu na nomudrau gole mai na veiwekani me rawa ni da mai duavata mai na isoqosoqo na Lifeline Fiji, me vaka da rogoca tiko. Naba ni talevoni au vakadeitaki kemuni tale na wekada na dau vata tiko mai na veitalanoa oqo, na Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV, 132454. Oya na naba ni Lifeline ka rawa ni vukei kina ena nomuni taro vakasala. Sa na cava na gauna ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai. Kalougata tiko na loma ni macawa, ni sa moce mada.